dadi sugih. Buka adané, ia sugih pesan. Nanging solahné jelék. Ia iri ati, demit, tur jail tekén timpal. Yén I Mén Tiwas, buka adané, ia tiwas pesan, nanging solahné melah. Dina anu, Mén Tiwas lakar nyakan, nanging api ia tuara ngelah. Kema lantas I Mén Tiwas ka umah Mén Sugih. "Mbok, Mbok, Mbok Mén Sugih. Baang ci tiang ngidih api, Mbok. Pang ada anggon tiang nyakan." Masaut lantas I Mén Sugih. "Eh, apa orahang nyai? Nyai nagih ngidih api? Aluh-aluh gén nyai nagih ngidih api." Sak-sak sik-sik ia I Mén Sugih. "Eh, jani Tiwas, kéné nah. Nyak nyai ngalihin kutun icangé. Yén suba telah ja kutun icangé, upahina ja api ajak baas acrongcong." Upahina Mén Tiwas baas tekén saang. Ditu lantas ngénggalang I Mén Tiwas ka umahné tur nyakan baas. Mén Sugih di jumahné buin ia masiksikan. Saget takutanga buin aukud kutuné. Wih, kedeg basang I Mén Sugih. Kema lantas ngénggalang ia ka umah. Saut lantas I Mén Tiwas. "Ih, Mbok, Mbok Mén Sugih. Baas ento nak suba jakan tiang, Mbok. Pénceké nak suba kalebeng." "Nah, yén suba kéto, ané suba kalebeng to suba aba mai." Kema lantas I Mén Sugih ka paon Mén Tiwasé. Baas ané kira lebeng to kayang payuk né aba di umahné. Ditu lantas I Mén Tiwas mapanginan kelacuran déwék. Gelisang sajan nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka alasé lakar ngalih saang. Ditu ia nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda ngamolihang amerta. Saget ada Sang Ki Daman. Yén ento krasak krosok. Saut lantas. Tiang Mén Tiwas, nika jero. Apa kal alih mai? Tiang lakar ngalih saang, nika jero. Eh, Mén Tiwas. Nyak nyai nyeluk jit nirané. Ditu kal ada pabaan nira tekén nyai. Gelisang satuané mangkin, nyak ia I Mén Tiwas nyeluk jit kidang ento. Mara seluk ka jit kidang ento, saget tengkejut I Mén Tiwas, di limané suba liu, misi selaka muah mas-masan. Suksma ring kidang ento, saget suba ilang kidang ento. Ditu lantas ngénggalang Mén Tiwas malaib ka umahné. Teked di jumahné, ngénggalang ia luas ka pandé lakar ngaé bungkung, ngaé gelang, tur Mén Tiwas lan pianak-pianakné mapanganggo bungah. Sagetan di peken tepukina tekén I Mén Sugih. "Eh, Tiwas, dija nyai maan mas-masan liu kéto? Pasti nyai ngemaling, oh." Saut I Mén Tiwas. "Tusing, Mbok. Tiang tusing ngemaling, Mbok." "Men, men, men, dija nyai maan mas-masan liu kéto?" "Kéné, Mbok. Ibi nak tiang luas ka alasé, Mbok. Ditu tiang ketemu sareng Sang Kidang. Ditu tiang orahina nyeluk jit kidangé ento, Mbok." Gelisang satuané mangkin, ngénggalang Mén Sugih ka umahné. Buin maninge, Badung Mangupura, ngabas bet kapétang. Kirang langkung tiang nunas sampura, santukan galah, santukan tambet titiangé keliru. Inggih, pinaka wasananing atur, untatang titiang antuk paramasanti. Om Santi.